Tico podrá comer, no puede ser. ¿Cuál es tu canción favorita de Navidad? Amparito. Canción de Navidad favorita es Amparito, Amparito. La que dice que en mi rancho está la razón de mi existencia. Es buena. Un aguinaldo, como el perico. Como el perico, teniendo un hueco debajo del pico, podrá comer, no puede ser. ¿Cuál es tu canción favorita de Navidad? El nombre no. Mi canción favorita de Navidad es Amparito. Mi burrito sabanero. Esa sería. Esa es buena. La voy a tocar a pie. En mi gaita, cuando suena bien, suena tan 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 buena. Tan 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 tan. Mi burrito sabanero.